Boss, may muntag. Mao ni day ni ang unit nga imo nakita sa online. Pasiti boss, ari dre. Nga nagingon ang tagiya nga wala daw isyo. Di testingan ta daw pandaron. Oho, pugon man di ay ni. Ang traktor yang kahabos pero ang makina murag iya man ni Katrin. Mura man pugon. Dili man ni buyer yang gipangita. Mekaniko man ni boss. Sige ba daw pre, bumbahe daw pre. Uy. Mura unsa na pre, imo gipakusgan o imo ginabukan. Makita na lang kita siguro ga ayo ni boss. Saon ta man eh kay nabayaran naman god. Bibi music na rin eh. Imong pagtiya mapugngan ko kaha. Samantang musika na ay Mali. Ari na boss. Me sinto fraco pra me defender. E no meu coração eu carrego um vazio do tamanho de você. Me sinto perdido mesmo na multidão. Um mundo quer aplausos, tu só quer meu coração. Estou abraçado, mas me sinto só. Em meio a tantos não passamos de pó. Poeira em meio a nada, mas eu sei que só preciso de você. Boss, tapos na ang imo ang traktor, boss. Baskog niya imo mekaniko mo. Nang, nandun yung butang yung manabot, nang. Uy, tuwa na. Ay, buat kita na kanini, boss. Ano kay way ka man ang pinaghambal nga ara na kalisi mo. Ti, mapatian na ta si Misa Rico do. Ay, ka klaro, git. Gina. Ilapay na nga. Okay na, boss. Maayo man ang andar sa imo makina. Basta mga legit nga mekaniko ang imo ginapangita. Tawag lang kami. Nang, din to alin ginagapahaboy ni mga bot. Si boss, balad lagi. Kinabush over pa ganyo. Ari na, boss. Test drive na namon. Bundaray. Wasak ko raw mo, wasak ko raw. Wasak din eh. Hindi. Di king ko, hindi madalawin din. Dalam. Wasak ka dyan. Di king ko. Hindi na madalawin din. Hindi na madalawin din. Tayo na kinanglan.